Август фирма Чӑваш Республикине килни вунӑ ҫул ҫитрӗ. Ҫак тапхӑрта вӑл ӳсен-тӑрана хими тӗлӗшӗнчен хӳтӗлекен препаратсем сӗнекен шанчӑклӑ компани пулнине ҫирӗплетсе пачӗ. Пысӑк тата паха опыт пухнӑ предприяти ял хуҫалӑх таварне туса кӑларакансене туллин тивӗҫтерет. Ҫӗрулмине, сахӑр кӑшманне тата ытти пахча ҫимӗҫе хӳтӗлекен, хӑвӑрт ӳсме тата чир-чӗртен сыхланма пулӑшакан эмелсем сӗнет вӑл. Фирма им-ҫам йышне ҫулленех анлӑлатса пырать. Сакӑр-тӑхӑр ҫул каялла 25 тӗрлӗ эмел пулнӑ-тӑк, халӗ 60 ытла. Август фирмӑн пӗр филиалӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ. Вӑрнарти хутӑш препаратсен заводӗнче компанин мӗнпур продукцине туса кӑлараҫҫӗ. Пестицидсем тӑвас тӗлӗшпе вара вӑл ҫӗршывра чи малтисен йышӗнче. Унсӑр пуҫне гербицидсем те пур. Уйӑхне 1600 тонна таран кӑлараҫҫӗ. Компанин наукӑпа тӗпчев центрӗ пӗрмай шыравра. Ҫӗнӗрех, тухӑҫлӑрах препаратсем кӑларма тӑрӑшаҫҫӗ кунта. Ҫӗрулми ҫитӗнтерекенсем валли те лайӑх хыпар пур. Иккӗмӗш ҫӑкӑра хӳтӗлекен эмелсем унчченех йышлӑ пулнӑ. Халӗ вара кивӗ тата мелсӗр хутаҫсене ҫӗннипе улӑштарнӑ. Халӗ порошок евӗр хутӑшсене шывра ирӗлекен хутаҫсене вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫакна республика Пуҫлӑхне Михаил Игнатьева та кӑтартрӗҫ. Полезно с точки зрения безопасности. Хими препарачӗсем пӗр вырӑнтан тепӗр ҫӗре куҫарнӑ чухне пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсене мӗнле упрани питӗ пӗлтерӗшлӗ. Ҫакна шута илсе «Август» фирма шӗвӗ эмелсене нумай хутлӑ полимер канистрсенче ҫеҫ сутать. Компанире экологие пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра ирӗлекен хутаҫсем ҫине пуҫӗпех куҫасшӑн. Ял хуҫалӑх таварӗн тухӑҫне ӳстернӗ чухне ҫынсен сывлӑхӗ тата экологи пирки манмалла мар, теҫҫӗ «Август» фирмӑн ӗҫченӗсем.